Madame, Messieurs, bonsoir. Bienvenue sur Savane TV. C'est l'heure de votre flash d'information et pour commencer, le Premier ministre burkinabé, Rimtalba Jean-Emmanuel Ouedraogo, a ouvert ce matin même à Ouagadougou la 22e rencontre nationale gouvernement secteur privé, un forum annuel axé sur le thème développement des infrastructures, enjeux, défis et engagement patriotique pour une économie durable. Devant les acteurs économiques, le chef du gouvernement burkinabé a lancé un appel au patriotisme économique, exhortant les opérateurs à investir chez nous, produire chez nous, consommer ce que nous fabriquons, insistant sur le fait que le développement des infrastructures, énergie, transport, TIC constitue le socle de la souveraineté nationale. Cette rencontre, qui fait suite à des concertations régionales et sectorielles, vise à refonder l'économie sur des bases de souveraineté et de solidarité. Le Premier ministre burkinabé a rappelé que le développement viendra uniquement du travail, de l'unité et de la foi en la patrie. Et cette fois-ci, à Doha, à l'occasion du deuxième sommet sur le développement social à Doha, le Burkina Faso a co-organisé un événement parallèle avec le PNUD, l'UNICEF et le HCR aujourd'hui même pour partager son expérience sur l'autonomisation socio-économique des familles déplacées, en particulier les femmes et les jeunes. Le ministre burkinabé des Affaires étrangères, Karamoko Jean-Marie Traoré, a présenté l'approche nationale qui combine réponse d'urgence et relèvement, illustré par des actions concrètes comme le projet 1000 métiers à tisser, dans le but de réduire la dépendance humanitaire et de transformer les victimes de l'insécurité en acteurs de développement et de résilience. Salué par les agences des Nations Unies et rejoint par le Mali et le Niger, qui ont partagé eux aussi leur propre stratégie, les participants ont unanimement plaidé pour une approche régionale concertée et une mutualisation des efforts afin de faire du défi du déplacement une opportunité de développement inclusif et solidaire. Direction en France pour terminer, pour dire que la Cour d'appel de Paris a ordonné aujourd'hui la remise en liberté de Nicolas Sarkozy suite à l'examen de sa demande. L'ancien président français, qui avait été placé en détention à la prison de la Santé le 21 octobre dernier, est en lien avec sa condamnation dans l'affaire des financements libyens de sa campagne de 2017, reste néanmoins sous contrôle judiciaire. Madame, Monsieur, c'est tout pour l'information dans sa version française. Un instant, l'information vous revient dans la langue nationale. Savan TV jatbar pusam ti kiba kwesa wakat la woto tilem pam tap tena da dabre pipi wuri da yamba amti Burkina Faso go ne la tor saba Rim Talba Jean Emmanuel Ouedraogo ad yibe wondara bobo jira so sor mo ada pakasan ya ne seka seka sankanga me ya ne ni sasan tum dum menga to bone di secteur privé wa ane go nera woto ne wili ga metironda yumda tumar sana zinibe ne wana wadla na to ngese ti zamana to keng tawre n lagm n vees n gese sẽn pa zĩig ninga n wa ne yam paala n na yɩl tɩ Burkina Faso arzɛka tõog fɩɩge t'a yɩ sabab tɩ Burkina Faso tõog n paama soog menga. D sã n kelg wala Burkina Faso nug tẽn tʋʋmdbã taoore Burkina Faso gos neera Rimtalba Jean Emmanuel Ouedraogo b wilgame tɩ bãmb kotame tɩ neb ninsã sẽn n tʋmd b meng wã tɩ boone tɩ secteur privé wã b yɩ neb sẽn na n tar ned pãnga sẽn wa n tɩ yɩra bãmb kotb lame tɩ b tõog n dig ligda n me Burkina Faso da tɩ ned fãa tõog n dɩka ligd n kẽes Burkina Faso na tõog n kẽng taoore n maan teedo la wa ne yam buud buudo t'a yɩ bũmb sẽn na n dɩke n naf Burkina bɛɛmba yaa tɩ d wilg yã tɩ ade kell kẽngã taoor bala n vẽneg nin-bʋɩdame tɩ wakat kãngã pʋgẽ wã d sã n gese ted buud toor-toore n segd n gẽ lagm n kool n gilg sẽn wa n tɩ yɩra soya zagsã sẽn wa kẽna zĩigẽ wã fãa yaa bũmbu sẽn tar b ligrã sẽn segd n tiki n maan tɩ me Burkina Faso ded la b leb n wilgd yame tɩ sɛk-kãnga a yaa bũmbu Burkina Faso goos neera ne tʋmd meng wã rãmb sẽn na n tõog lebg n zĩnd lɛsã leb wa yam n kõ taab n ges bãmb sẽn tõe n maan to-to tɩ tʋʋmã wɛɛng Burkina Faso tʋʋm kaalg tõog n kolg weoogo la sẽn wa n tɩ yɩɩda tʋʋm ninsã me sẽn na n dig digda kẽ zĩig ninga bɩ a yɩ bũmb sẽn na n leb n wa ne digdi n sõngo ba yira na kẽng taoora wɛɛngẽ wakat kãn tɩ na wilgame tɩ sɛk kẽenga n sig n sã n ya ne doa tɩ d wilgd tɩ beene n wotone wã yaame tɩ sɛk yẽnga sẽn sigd beene wã ya wakato Burkina Faso min sẽn ning sẽn geta Burkina Faso la tẽn-zems zoora yel sẽn zẽka b naoore kẽnge pʋgẽ beene b talla sɛka a ne PNUD, UNICEF n leb n paas sã n ya ne HCR tɩ bãmb fãa kɛpɩ yaa tʋʋm ne taab sẽn bɛ wala nasaar tẽmsã bɔbgo Burkina Faso sẽn be beene wotode dɩ la wilgame tɩ sɛk-kãngã pʋgẽ me yaa me tɩ Burkina Faso min sẽn ning sẽn geta Burkina Faso la tẽn-zems zoora yelle b rɩka sã n ya ne Burkina Faso rãmb sẽn tar bãngre sẽn kẽed ne nin-buiidã nug sẽn pa tar tɩ koɛɛ koglg wɛɛngẽ yɛm kãnga la bãmb me rɩk n pʋɩ beene koɛɛ-koɛɛgã wilgame tɩ d sã n ges wala wakat kãnga neb sẽn zoe n bas b zags wa yõ gãag sʋmd Burkina Faso wa wame la yaam tɩ Burkina Faso tẽngã taoor dãmb tala nidg pãngã wã ne yaam n tõog tɩ nin-bãmba paam wala nug tʋʋma la b lebe n tõoge tɩ b zĩiga a yɩ wala sẽn n segd wotone delle b goma logr poor wotone yaa bũmbu Nations Unies wã sẽn yaa ãndĩn wã sul kẽengã sẽn sɩ pẽge wilg tɩ Burkina Faso rãmb tara nidg pãnga ne nin-buiida nug sẽn pa tar tɩ pʋrã sõngre bãmb. Bãmb loogr poore yaame tɩ Mali, Niger, bãmb me lagma me n kolg n wilgi na kẽnda bãmb me sẽn tegs b tẽnsẽ wã na yɩl n tõog n koglg neb nins sẽn pa tar tɩ pʋya b rɩɩb wɛɛngẽ la b vɩɩmã na yɩ neer wɛɛngẽ wotone. Dɩl la sõs bãmba fãa tɩ b loogr poore yaa bũmbu neb ninsã sẽn lagm n kelg Nations Unies wã gill sẽn pẽge la b kell n zẽkr koɛɛ bala n kotẽ tɩ ned fãa tõog n yidgi tɩ b sõng tɩ zamana gãan bãane sã n yaa ne Burkina Faso, Mali la Niger. Bãmb yẽ wilgame tɩ b raaba yaa nin-bʋɩda tõog tɩ naag taaba n zab ne wa tãnsb wẽnsa wotone. Fãa tẽngã la na tɩ tĩim n baas zabrã kibg tɩ na wilg lame tɩ beene ada Nicolas Sarkozy sẽn da yaa fãa na-kʋʋda sẽn da yõk n page octobre kius looga yaa me tɩ rũndã b paka nin-kãngã soab n bas wotone sẽn tũud ne kosgo b sẽn da regl sã ne bʋ-koorba taoor wotone. D wilgd yam t'a Nicolas Sarkozy ad b yaa yia fãa na-kʋʋre la b pagb lame tɩ bala b zĩnda b bõdg ligd n sui pa rẽ bɩ b leb n tʋma tʋʋm sẽn yaa tʋʋm ẽgdo 2007 b sẽn wa n na n maan b na baoora wakate. Dɩl ligdã me wilgame tɩ yaa wala Libi la b lagm n gõdg wotone tɩ yaa bũmb sẽn da yãla sar bʋ-koorba taoor tɩ b ra yõk b n page la wilgame tɩ b sẽn pak b rũndã n basa pa yetɩ basb la zaalem tɩ b ket n bee sã n yaa ne bʋ-koorba sor zugu. Saban TV get ba pʋʋsd ba kosg kibg sẽn da bɛndgẽ tɩ tõe n yãk n pʋ ne yãmb la woto n na n kõ zabre kibã bɛda taab wakat.